Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas nej tuaj caum caum kuv ntawm Ntsuab Yaj channel ntawm no. Hnub no kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv yuav muaj ob peb lo lus los mus tshaj tawm rau peb cov tub ntxhais hluas nej txhua leej txhua tus paub hais tias kuv yuav muaj ib qho kev sib tw rau peb txhua leej txhua tus tau tuaj tsim ua kev lom zem rau ntawm kuv tshooj Ntsuab Yaj channel no. Es yog hais tias tom qab uas nej mloog kuv qhov video no tas, yog hais tias nej leej twg ho muaj lub sij hawm ho xav hais tias yuav tuaj koom tau kuv qhov kev sib tw zaum no no los nej kuj ho ua ib qho video xa tuaj rau kuv raws li ntawm kuv tus email uas kuv kuj muab tso, yuav tso rau hauv qhov video ntawm no thiab na yom, ok. Ces qhov kev sib tw ntawm no nws ces nws muaj xws li hais tias cov hluas nkauj los yog hluas nraug los yog hais tias cov twb ho mus ua ib zaug neej los mus lawm, tsis hais poj niam txiv neej na yom, ces yeej tuaj sib xeem tau na. Es yog hais tias nim no nej tuaj no ces kuv xav kom nej ua raws li qhov kuv hais nram qab no na yom, ok. Es kuv, yog hais tias leej twg ho yeej no los kuv yuav muab ib qho khoom plig rau nws thiab, yuav muab tus thib ib txog tus thib peb dua thiab no na yom, ok. Ces tus thib ib no ces kuv yuav muab li 200, ho tus thib ob no ces kuv yuav muab 150, ho tus thib peb no ces kuv yuav muab li 100, tab sis mas yuav tsum tuaj tshaj li 10 leej rov saud na yom, ok. Mas kuv thiaj yuav ua kuv qhov kev sib tw no mus thiab no. Ces qhov kev sib tw ntawm no no ces nim no koj yuav tsum hais koj lub npe seb koj lub npe yog hu li cas, ok, thiab koj muaj tsawg xyoo lawm, koj nyob lub zos twg, ok, thiab tam sim no koj tseem ua dab tsi, koj kawm ntawv los yog koj ua liaj ua teb tej ntawd, thiab koj siab li cas, thiab koj puas tau muaj tus hlub na yom, ok. Yog hais tias cov muaj neej lawm ces yuav xeem tsis tau lawm, tab sis yog cov uas tsis tau muaj neej ces yeej tuaj sib xeem tau rau kuv qhov kev sib tw zaum no na. Es yog hais tias nim no tom qab uas nej los mus qhia nej tus kheej tag hais tias nej muaj tsawg xyoo, nej lub npe hu li cas, nej nyob lub zos twg, nej tsis tau muaj tus hlub no na yom, tag no ces kuv xav kom nej qhia nej qhov peev xwm thiab. Tom qab uas nej hais cov lus ntawd tag hais tias ok, nej qhov peev xwm ntawd yog hais tias nej txawj hu nkauj pom, los yog hais tias nej txawj kwv txhiaj pom, los yog hais tias nej txawj tshuab qeej tshuab ncas tshuab raj, los yog nej txawj ua loo npoo, los yog nej txawj dab tsi los kav liam na, ok. Nej yuav tau show ib qho tom qab ntawd es tuaj nrog nej qhov video no xa tuaj rau kuv. Es yog hais tias nej ho tsis to taub qhov twg no los nej ho hu noog kuv tau ntawm kuv tus Facebook yog Hlub Kawg Siab Vwj. Tab sis yog hais tias rov qab los hais rau txog ntawm qhov cov nkauj na, kuv tsis pub nej mus muab lwm tus txoj nkauj coj los hu uas yog tsis yog nyob hauv kuv tshooj YouTube coj los mus hu na, ok. Nej yuav tsum yog tias yog hu nkauj no ces nej tau rub kuv cov hauv kuv tshooj YouTube uas yog Ntsuab Yaj channel ntawm no mus, seb tus nom hoob twg uas nej nyiam nws no ces txoj nkauj no ces nej muab rub coj mus hu tom qab ntawd rau kuv xwb. Ho yog tus hais kwv txhiaj tshuab qeej tshuab ncas tej ntawd lawm ces nej ua ntawd nej tiag tug tuaj lawm ces qhov ntawd tsis muaj teeb meem dab tsi yom. Ces kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus kuj ho yuav nkag siab kuv thiab. Yog tias nej leej twg ho tsis nkag siab qhov twg no los hu noog kuv tau na, ib pliag kuv mam li ho muab Facebook thiab tus email tso ntawm no. Ces nim no yog hais tias nej leej twg ho xyeej siab no ces tuaj koom kuv na, es peb mam li sib ntsib dua.